Monkey see, monkey do. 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 Monkey see, monkey. Monkey see, monkey do adalah kalimat yang digunakan untuk menggambarkan seseorang yang meniru perilaku orang lain tanpa tahu alasan atau konteksnya. Contoh kalimat, he just repeating what he heard from his friend, monkey see, monkey do. Dia hanya mengulangi apa yang didengar dari temannya. Ikut-ikutan doang.